Reverend Doctor Alam, nü nükonü, hiba lithro la, dikehrü dikehlarüti, yanglih yangthsathsaba pümji la, yangthsathsarüti, Khrista la amüi yudsirü atsati, akhudiba nührü apüm khyang jingring jüre, khütang bekhyah tight nü linge, hiba bekhyah atsa cho nengdang, lithro te künyangsehnü nührü bete shemüsunü yare. Nührü apüm yang ihsa akehta Sangtam larü tsingmüchang nenglanü kang asi salam khüduta chomüchire. Pathsa bekhyah khyünü tsüta müyo yanung e, ta nge tsü zaro tingde. Ihsa turüti tsü hi ngude khütang lungminü tsü lümchire, ko Tsingrangba khyang nengse jüre hila. Yukhyah khüdu anyüh ta lümkeh linungba nengdang, ta hila mücho müchikhang mütsa konü lümtingnü lichonü, khüdu anyüh ta yonyere, ko hi yode ihsa apümnü, tu, hiba rungnümba tsü nyüchüro lang liba Sangtamrü nengdang du mah, ta nge tsü, nyüchüro nyüza du liba apüm Sangtamrü tsü yuzeng khüdu la lichonü, ama nge tsü, Khrista amüi khüdu la lichonü, ihsa apümnü, phalarünü, yocho nyinü nguchinung nengdang, hi khüdu ta chomüchire. Chakang ihsa, mükyaba thangi ko mükyaba kih, ihsa, Tuensang la, Sangtam larü tsingmüchang ko Tuensang lithronü, nohlüm amüla khyünü, hiba executive meeting konü dangkhidangnang thapcheh ako ngunü, hütsüta rungnümchoba lile, ko arungnümcho adrong la, khüdu anyüh adrongde tsü hütsüta yonyere. Akhudiba, ihsanü, ihsa nyitsarütinü, khua hi tsü, khütang ihsa la, bazar lanü lire, ritsürü nengdang la, tsü tumah, ta nge tsü ihsa Sangtamrü nengdang la, khua hi tsü ihsa jürü mürünü, khütang adrongde tsünü bichichonang, hiba khua hi tsü azarüti, mah nge akhizarütinü, mübichikyang enü, mübichinungba, shomo la tsü nge, shadi la tsü nge tsü, azarüti, ala tsü, threzarütinü, hiba khua hi, rüchoba, hakihchoba, shala tsünung kohle, waistcoat la tsünung kohle, hütsüta mükhümnungba, mümüpinungba, hütsüta atarütinü rungnüm konü lile, hütsünü ihsa atwarütinü, ihsa arühnü mükhenginge tsü khenungba shike ronung, hütsüba bekhyah la arühnü khümnung, hütsünü arüh, azarü tsü bekhyah la, hiba khua rüba, sha konü pangkhüm tsü mükhümsohnungba ihsa atwarütinü, hütsüta lümkehnung ko akhizarütinü tsü, taurünü mümüdhe konü ihsa khyang müpinung chade minü hi, hütsüta mah ko konü azarütinü lümkehnü hütsüta nguchinungba khüdu ta chomüchire, khua rüchoba azarütinü pangkhüm la tsü nge, shala tsü nge, mümüpinung ko müshümnungba. Anyüh la, Sangtamrü, Sangtam larü kuthri yangthri de, party tsü ihsa, Sangtamrü ko Sangtam larü, Sangtamrü, Sangtam larü kuthri yangthri de engagement party tsü ihsa turünü bichi rocho roh-i, tsutu anyüh tu shirüta khyünung rungnümcho hütsüta lile. Ihsa engagement party hütsüta, khingkurü kula sü khyü, wükonü ihsa wedding sati minü khyü, ta thsaba hi tsü, ya, changnanü müyonge ihsa apümnü nyichehnü lile, hütsünü chakangtinü ihsa engagement party hi pa thsa mülinung, ta engagement hi tsü, iche mütseba hi tsü papa de ihsa turünü khaita tsutu anyüh khata la athreba labi ko khingkuta labi shirüta konü iche mütse dangkhidangnangnü nyümong throcho, hütsü ro sü bichi wünung konü, arungnümcho khüdu tsüta chomüchire, achangka thsanü, khingkurü khüde, iche mütse müchaba liyade suro amütsa shirükhang, kuthsi tsü shulüm münga la shulüm asang tsü khingkuta yo thsanung, shulüm anyüh tsü athreba yo thsanung. Hütsü khütao khülang, khürü, kukhi khürü, threza lazarü, taurünü mümüdhe konü kuthri yangthri tsire, kuthri yangthri tsiba khanglang, khingkuta khyang iche mütse jünung, ama nge tsü khingkuta yo nohlüm jünung khüdu minü mülümchi konü, müchah konü, suro amütsa ta mütode, socho kangchode, hütsüta anyühnü rungnümcho la, shulüm münga la, shulüm asang tsü khingkuta yo thsanung, shulüm anyüh tsü athre yo thsanung. Hi tu thsachonü hi rungnümcho khülang, the value of women, khingkurü yo amii. Khürü la tsuzarü shümtsurü minü, liba minü, khingkurü yo tuaurü mülümchiba khüdu mii tsüta thsare, hütsünü, suro tsü hiro sü lile nunü, hütsüekonü ihsa athreba tuaurünü thsange, mah nge athrerünü thsange tsü, ihsa kuthri yangthriba tuau, khingkuta labilang müshirüba likhülang, hiri minü hütsüta lile nunü konü, arungnümcho adrong lile, ta nge tsü atuzi tu khata la, palu liyong konü yangtongtinü nührü kheh chijünung, hütsünü, hiri amüzanung yu tsü, ihsanü nguchikang nguchiwade, ihsa chah tikehde, ihrü la mümüdhechoe konü, müyonung nengdang, ihsa apüm te tsele. tenü bekhyah benge tata chomüchire. Nührü apüm te künyangre ko mütozanü akida Sangtam la rü chingmüchang nengdang nührü dangkhidangnang la lede thraze thsajünü konü bekhyah benge thali thali nührü te ta chomüchire. Tsingrangba-nü müwajüng.